O'rtoqlar tez kunda mana bu hitni tantasini oldindan ko'rsatib beramiz. Bozorchi ya. Trend 2023. Vay, en kızın çoğuydu aşırı. Спасибо, брат, спасибо. Спасибо. Верните деньги, пожалуйста. Батыр яшу. Тез күнде ортоле, еңгі дуэт, трио. Трио, алдын, икі адамдан дуэт болса, енді үш адамдан болады. Үш адамның дуэтінің үйіскен бізілі? Йок. Тез күнде. Башқа чабы. Бүгін ашулы озылу атты, немеге музыке қойдық, сабаба ашуланы көрсімақшымазымыз. Ертегі клипсион кез, Ташкенді, көрсікінші. Иншаллах, дұрзі, мен жүдеді. Завтра